omwebe mundu usu munenge we osu athukume omwebe eka ba kutiala maboya amana pe mundu ngi wona okoku oka twasi kwangeleka ni obu yani kwaku oka kwekata okito kwetia mbao ayuka yikwendo nundu nenge mbao ndo nenge bibiti ndo nenge yana mundu usu baiba pa iwe ona uthukuma ona na okuleka na be bandu kwenda omutethesie omwebe yanesu we kidete kuka na endo munenge silingi yana siamana lakini be mundu ngi wamuka oka kwaku kwacha uthi amuka akuya ba mundani ni witha wina toboso kwenda okwangiwa ni witha wina tutholoko kwenda obuiwa ni witha wina mbembo kwenda otemewa ni witha wina nyeki kwenda otemewa yani mundu ucio amuka okite kwaku kwa imani omandi we bina muno weza kuona mundu wa muka kwa cha endeto manda especially alama maenda kwa imani asuma muthembo suma enda kwa imani ende tubathukania ndwa pe mundu witha mwandike bandu witha sinyekila kwa cha ni amuka ni endete bana at least mundu usu kibalua chake ichololo ile nondo ni wethe aesi mwai wathela nyene the anangilisia kwa 10 boss wa kwa ndi bangilie 10 tonge wethe aesi mwai wathela ni anangilisia kwa manele ni anangilisia kwa yana ye mweniki nondo we bala bandu wa muka ende to thukuma bala bandu wa kwa ndiye wandika wa muka ende to thukuma lakini kwa sisi ai wala mundu wa muka akadi kwa imani akadi utulola sokoni ni mwetha muyenda mundu wako uwe chabati ni mukwenda mundu wako uwe mandasi mumu nenge kibalua chako uwe mandasi hapo kibalua chako uwe mandasi ondo tio mwe aithi bange ni mwetha muyenda mundu wa mutabe yake uwo yani weta tedio we ala uonde yani kazi yoyote tu ni mwetha muyenda mundu wa mutabe yake uwo hapo kibalua chake uwo aithi ndukanenge wina sukali ngothimie yani omunenge we wa uthima sukali omunenge okilo omunenge kalaka basania kazukali muthima akwota akilo kimwe nini omunenge okibalwa jwa kalende ya thima sukali omunenge kilo omunenge ambo semba ambo twa yenyasi ana yani anduma muthembosu pe anduma muthembosu na megala katikati waitu wana anduma muthembosu na wina kibalwa to no manenga wabatia hao kazi nyendiku yonenge mundu mbesa atathukumite kwaku kana na ndola moka kwacha diuka wisi diuka wisi kana wina maneli unenge iwe ne wa maneli we kata mundu sine undu nekande we na uthukuma lakini nukwenda maana makweli ndiku yonenge mundu mbesa mana atathukumite lakini nukona ala moka au kulia kibalwa onetha ndu ibangi tonenga le kibalwa sisi owe yoto no munenga oba umusi onetha we muyai atute bula we kitone au twaye obu mundani at least iwe kondo we munenga ode yana yu onake nukwiwe ai ndina aboya nane wa mbesa yina heshima andu baima nanga na kukoba kwi kuboya kwi aibu kuboya kwi aibu mbinge muno kindu chambe kuboya mwene ni aibu na be kuboya pe aibu ya keli pe kuboya na kubatwa isu ni aibu ya keli na be aibu ingi yuka ya gatatu ya kuboya na kubatwa no isi ko itangaswa no boya kuboya ni kuthuku muno tweke kwibunde sio boya at least fanya kitu yani iko kindu withi ndo nane wa mbesa siene mana kana withi ndo na boya mana otherwise we kala wate woni aibu sia muthembosu aibu ya kuboya mbene no ibo ya mundu ayemo kunenge isu ni aibu ya keli na isi okaingi akuona ba itabya ndungania wono kite ba okito kuboya mbesa okito aboya o maneli aboya ya na yema aibu ya garatu at least iboya kana ine wo mbesa yakikisha kupeo kindu weka itya we othukume ona sisi ai na nguasi akubua uto no mubuya yani sisi okindu to na kwika ne kana chume mbesa tiko kitaika lande na kuboya imbesa anyway ndatika